Sabbath School zirlai han zir ho leh dawn ila, a date hi ka sawi sual loh leh, ka ziak sual a. Vawiin chu sual miah lovin a sawi leh ziak ti sual loh kan tum teh ang. Vawiin hi October ni 29, 2025 Nilaini a ni a. Tukin zing dar 5 leh minute 23-ah ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 4 leh minute 42-ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Hei, MNF party-in total ban ram puma buatsaih an tum a, Dampa constituency chu a huam lo a ni awm e. Aizawl te pawh total ban an ti a, FCAA an ti a, tunlai lar tak a ni ang e, a long form kha ka chiang chiah lo va. Chu chu duh lohna entirna a ni a. Boruak a tam hle, video te rawn ti chhuak a. Doctor Lalthangliana'n Assembly House-ah kan MLA ten opposition hovin a rem ti lo tiin an au ve, a rem ti lo an ti e, a ti a. Mahse, video a rawn ti lang a, speaker-in rem tiin, rem ti ru, rem ti ti rawh u an ti a, rem ti an ti dual a. Rem ti lovin, rem ti lo ti rawh u an tih khan a ngawi thap lawih a. Kha vang khan mi tam takin Assembly House-ah chuan rem an ti vek a ni mai lo maw ni le tih ngaihdan kha kan nei a ni. Mahse, an rem ti leh lo man dawn ni hei total ban an buatsaih dawn ta a. Pawh ni se, ban te pawh hi a ṭha ve tho ve. Mipui tan a hahdam ve tho a, chawlh hahdamna ni te pawh a ni lo thei lo vang a. Chungte chu kan sawi kam tam mai mai nih chu. Zing dar 6 aṭangin Aizawlah chuan tlai dar 4 thleng ruahman a ni a, mahse, ban hi tlangpui thuin, a hun hmaa hian call off duh phian, mipuiin an zawm viau chuan 12 te pawh an call off lo ang tih pawh sawi theih a ni lo a ni. Ram hmangaih theuh an ni a, khang kha eng party pawh hian ram han hmangaih theuh a, ṭha lo bik an awm lo, ṭha bik pawh an awm hek lo tih te kha kan sawi sei duah pek a nih chu. Awle, duhthlanna zalen tih kan zir dawn a ni. A sawi ang khan Assembly House-ah chuan duhthlanna a ni a, MLA ten a duhin rem ti an ti, a duhin rem ti lo an ti thei a ni, duhthlanna a ni. Keini pawhin duhthlanna zalen tih kan zir dawn a ni. Nimin khan Bible chang 13 a awm ka ti a, vawiinah hi chuan a tlem ta deuh a. Chang thum, chang li vel chauh a awm thung a. Deuteronomy bung 20 chang 10 leh 15 aṭanga 18 kan chhiar chuan, remna thu sawipui ula, Israel fate hnenah khan an ram va lak tur khan, rem thu sawipui ula, rem duh lotu chu nung zawng zawng tihlum vek rawh u, ti a ni. Va do nghal pawp pawp lo ula, remna thu sawipui ula, an ti a. Hei, chu chu kan ni deuh ṭhin tiraw, ram leh ram, state leh state-ah pawh. Mizoram leh Assam pawh kha vawi duai lo a inbia a. Remna siam tum ramri chungchangah. Tah chuan vai ho an rawn pawng pawrh ta viau mai a, Vairengte dai, auto rickshaw stand an rawn thleng a. Meitei lam aṭangin lo inring ve hle mai bawk a. A tawpah phai vai hovin a rawn kap hmasa ta mai a. Chutah le, an in he lam tlang aṭangin sniper hovin lo chang bawk, he lamah an lo ep bawk a, LMG nen. Vai ho rawn kap ta chuan chhang let ta ri chur chur mai ni. SP mawng pawh kha hek hlawk an ti ami kha, ka tih ang khanin. Mi paruk vel an kap hlum a. Awle, Israel fate kha Pathianin ral va do nghal mai suh u, kap nghal chur chur suh u, an ti a ni, remna siampui phawt rawh u, an ti a. Rem duh lotu chu, remna duh lotu te kha, kha kha chu inkap dawn nia, ti kha tunlai ṭawngkam takin a ti a, chu chu Deuteronomy bung 20-ah kan hmu a. Tin, khaw pakhat a mi duk dak lo, Pathian dang biak tir tumtu a awm a, chu chu zawng chhuak ula that chimit rawh u, tih kha Deuteronomy bung 13-ah kan hmu bawk a ni. Tunlaiah pawh hian thuhriltu dangdai deuh deuh, eng emaw mak pui pui, thuhar pui pui rawn sawi, a ni lo leh awlsam deuh deuh sawi, Pathian dan rawn pal zut, Pathian dan a bo ta han tih ang zia zang te, cross-a bang han tih ang chi, dawthei deuh deuh hi an tam mai a ni. Khang hun lai pawh khan khatiang dawthei deuh, Pathian thu kai lek ching khan awm a. Khang khan Pathianin tihlum vek ro, zawng chhuak ula that ro a ti mai a ni. Keini chuan tun ṭumah chuan khatiang Pathian thu dik lo sawi kha kan that ve lo vang a. Hun tawp erawh chuan Pathianin an chungah ro a rel dawn a ni. A inlam let loh chuan. Tah chuan Joshua khanin bung 10 chang 40-ah chuan nung tawh phawt chu ram puma mi ti chimit vek ro tih te kha a sawi ta a nih chu. Bible-in a, Hebrai Bible lamah chuan indona a tihboral te sawina atan ṭawngkam pakhat hman bik a nia, chu chu cherem tih a ni. Israel fate khan Lalpa thu zawmin, thah tur an tih kha chu that vek mai tih te pawh kan hmu a. Chu cherem chu eng nge ni? Inchhui dawn teh ang. He thumal hian thil eng emaw, tute emaw anchhia lawh, thiam loh chantir leh tiboral tura hlan tih tawk tih pawh a kawk a. Typing mistake a tam khawp mai tu kan Sabbath School zirlai hian. Ka ti typing mistake te kan tih chiam chu. Tih pawh tih tura tawk an ti palh hlauh a ni, kan chhiar sual phah leh nghal a, chhiar thiam lohna ka laiin. A tam berah chuan Pathianin a duh anga a tih tura mihring emaw, ran emaw, nunna nei lo thil eng emaw dah tih entirin, indona a nih chuan heng te hi tiboral an ni ngei ṭhin a ni, a ti a. Khami anchhe lawh te, thiam loh chantir te leh tiboral tura hlan te kha chu tiboral an ni ngei ngei ṭhin a ni, a ti a nih chu. Cherem chu indona hmelma te a bo bang awm lova tiboral vek tih awmzia hi cherem, tinge cherem a ni dawn nge ni, ang pawh ni se kan ṭawng a ni lo, a thluk a dik a dik lo pawh kan sawi thei lo. Rabbi te kan tih pawhin Rabbi tih tur an ti a, khatiang deuh khan. Jehova leh boruak lal Setana sipai te inkara indona a thleng mek a ni tih kan hria a nih chuan kan hrethiam thei dawn a ni. He indona hi Setanan dik lo taka Pathian nungchang leh a dan sawichhiat avanga thleng niin Pathian tan pawh beih let ve lo theih a ni lo, a ti. Setanan dik lo takin Pathian nungchang leh a dan a sawichhia a, a ti a. Vana helna a ṭan chhuah khan Pathian chu hmangaihna Pathian ni lo, duhsak bik nei Pathian ni tih khan a puh a nih kha. Chuan he leia a rawn chhuk thla Pathian dan sawi bo turin mite a rawn fuih pawrh ta a. Vawiin thleng hian dan chu zawh loh nghawngkawl a ni. Cross a bang tawh te kan ti dum dum mai ni. Dawt ring deuh deuhin kan sawi ṭhin a nih hi. Chutah chuan Pathian lama kan ṭang a nih chuan chatuan nunna kan nei ang a. Setana lama kan ṭan erawh chuan chatuan thihna kan chang thung dawn. Khawvela sual lo lut tak chinah khan ṭanna lam bik nei lovin a awm theih lo va. Pathian lam ṭang kan nih loh chuan amah dotu kan ni a. Pathian lama kan ṭang a nih chuan nunna, chatuan nunna kan chang ang a. Setana lam ṭang kan nih erawh chuan thihna, chatuan thihna kan chang ang. Chu chu nang leh kei hian a khawi zawk zawk emaw kan zawh a ngai ngei ngei a ni, a neutral theih loh, tual dawi a awm theih loh. Hetianga Israel ten an hmelma ten ti chimit vek mai ṭhin hian sual leh thil ṭha lo lakah Pathianin dik taka ro a la rel dawn thu mi a lo entir a. Kanaan mite chunga ro a relna bik hi chu hnam thlan hmasang Israel te kutah khan a lo dah a. He hna hi ama thuneihna hnuaiah leh phal chin ang zel chauha thawh a ni a. An thawh hun chhung tur Kanaan ram an lak lai leh an thawhna hmun tur hmasang Kanaan ramah pawh chiang takin a hrilh sa vek a. Nimin zirlaia kan lo zir tawh ang khan, tihboral tura anchhe lawh ni tawh te reng reng chu Pathian thil tum hmusita helkhum ngar ngartute an ni ṭhin. Pathian a tihboral tura tih te reng reng chu hun ṭha a pek a, chu hun ṭha chu insiamṭhatna hmang duh lotute an ni ṭhin a nih chu. Chutiang mi chu i ni ve em aw? Thudik hre renga zawm duh tlat lo. Hei, Sabbath chungchang te kan sawi a. Mahni pawh khawr inah kan sawi a, mithi inah, ruang um lai a ni a. Upa ho te pawh an awm a, kohhran dang upa te. Tin, upa ve lem lo, hnial hrat deuh te. an awm bawk a, kan han sawi a. Kan han sawi, kan sawi a, chawlhni hi chu a dik alawm, a ti deuh dual mai ni chu. A dik alawm ti si a, zawm duh si lo kha, khang kha ti boral tur an ni. Hel khum ngar ngar, Pathian duh lova hel khum ngar ngar, Pathian hmusittu an ni ni chu. Chuvangin Pathianin ti boral mai, ti boral mai a duh ta pawh hi ama thu a duh luat tuk vang emaw, Israel mite hmangaih bik vang emaw a ni chuang reng reng lo, a ti a. A thu duh vang ni lo, a dan zawm duh lova hel tlattu kha chu a ti boral dawn, chatuan meipuiin a rawn hal dawn a ni nakinah chuan tih kha a chiang em em a ni. Chu bakah Israel te ngei pawh hian Kanaan mite nun dan anga an nung a nih chuan hetiang tho hi an tawk ve dawn a ni. Pathian hnam thlan ni mah sela, Kanaan mite awm dan ṭha lo tak tak, niminah te, min piah te kan zir tawh kha, an fate meia hal a, tin milim pathian leh thingbul lungbul bia, khang ang chi kha an nih chuan Pathianin a hrem dawn tho a, a ngaidam dawn bik lo tih kha kan zir tel a ngai ni. Pathian te hretu ni mah se sual kan huat loh chuan hrem kan ni tho tho vang. Sual kan kalsan loh chuan hrem kan ni tho tho dawn a ni. Pathian mi ka ni alawm tih ringawt kha ni lo. Seventh Day Adventist ka ni a, Pathian dan ka zawm a, ei leh inah ka insum a, kha ringawt kha a ni reng reng lo a ni tih te kha a Seventh Day bilin kan sawi teh ang. Rin hran nei, thu hran sawi chu tihhlum ngei ngei tur. Pathian dang be tura an thlem chu vangin a tia, Deuteronomy bung 13 kan chhiar chuan. Rin hran nei, Pathian thupek, Pathian thu zawm duh lova, ti rawh tih ang te ti duh lova, a hranpa lo rek ang chi reng reng kha. Sabbath aia Sunday lo rek tlat te maw? Khang tiang chi kha Pathianin ni tawpah chuan an hawi kir loh chuan a ti boral dawn a ni. Indona thianghlimah hian a khawi lam lam pawh an chan tur lo ruat fel sa vek tawh niin a lang mah se, pawl pakhat aṭanga lehlam pawla va insawn daih pawh thil awm thei a ni a. Chutiang a nih zia chu Rahabi te, Akana te leh Gibeon mite chungchangah pawh kan hmu a ti a ni. Rahabi kha Kanaan mi a ni a, mahse Pathian a hria a, chhanhimin a awm a ni tih kan hriat kha. Mi tute mah a pawng a puia venhim tur emaw, tihboral tur emaw ruat sa an awm lo. Hei chu ruat lawk a ni. Hei, kan han sawi a, hman deuh khan naupang nausen bawk vak thei tir te hi a bawk vak ter ter a. Chhuat an tui zem a lo hawng palh a, a tla hlum ta mai a. A pu Kohhran upa lo kal a, "E, ruat lawk a ni, Pathian a ruat lawk a ni kha," a ti ta mai a ni. Mahse, chu chu Pathian thu ni lo. Pathian hian he naupang hi rawn piang anga, tui zema lut ang a ti reng reng lo. A vengtute fimkhur loh vang te pawh a ni daih thei a ni. Khatiang chiah khan, naupang pakhat chu dekchi lianpuia bawnghnute an chhuan so, an suan chiah khan a tla lut bawr mai a. Bawnghnute soah khan a thi nghal a ni. Chu chu Pathian ruat a ni chuan Pathian chu va rawng em kan ti thei ang tiraw. Mahse, a ni lo, Pathian ruat a ni lo. Kan fate chu keimahni enkawl tur a ni. Kan mawhphurhna a ni. Ti zawng khan kan zir chhuah pawimawh hlein ka hria. Kan chhiar nawn leh teh ang. Mi tute mah hi a pawng a puia venhim tur emaw, chu va venhim bik tur a ni chu a dam chhunga tling tlang teh ang chi tur emaw, tihboral tur emaw khan awm lo, a ti a ni chu. Jehova nena inlaichinna ṭha tak an neih avanga hamṭhatna lo chang tawh ṭhin te ngei pawhin, a laka an hel leh si phawt chuan an hamṭhatna dawn pawh an chan leh thei. A laka hel leh chuan an chan leh thei, a ti a ni chu. Chutiangin tihboral tur te zinga awm te ngei pawh Jehova hnena a inpe a nih chuan an nun zuahsak leh an ni hlauh thei bawk, a ti a. Pathian thu zawm duh loa boralna kawng zawh tlat pawh kha a inlam let chuan Lalpan a la ngaidam thei, a ti a ni chu. Kanaan miten Pathian an pawisak lohna aṭang hian thlarau lama zirlai zir chhuah theih kan nei em? Duhthlanna zalen kan neih, kan hman danin nghawng a neih ṭhin te chu eng nge ni tih kha kan lo inzawt dawn nia. Kan zirlai thupui kha sawi nawn leh aw, duhthlanna zalen a ni. Pathian hian min ti lui dawn lo, kan duhthlanna a ngai a ni. Kan duhthlanna thu kan zawm thei a, kan duhthlanna bawkin a thu kan zawm lo thei a ni tih kha kan zirlai mi zirtir a tum ṭhenkhat a ni e. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.